Shalom kakak sekolah minggu, shalom teman-teman. Nama saya Gracie Cornelius, wilayah 4. Hari ini saya mau membaca pidato bahasa Batak, temanya adalah merdeka. Horas ma di hita saluhutna. Jumolo ma hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, ala dilehon dope hita hahipason sahat tu sadari on. Tu hamu dongan na pirsangap on, nunga 76 taon hita merdeka sian penjajahan ni pemberontak. Alai nunga sai hita holan marayahon kemerdekaon. Daong. Alana ingkon patuduhonta do pangalahonta tu negaranta on di tingki so marayahon manang marayahon hari ulang tahun Republik Indonesia. Hita angka remaja ingkon dohot do gabe sipardohot laho pamajuhon negaranta on. Tu ari na laho ro hita ingkon saling mendukung, pangalean semangat dohot pajokjokkon angka remaja hulean laho mambaen hamubaon tu negaranta asa jadi rakyat na lam mardame. Jala di masa saonari on pe tu jelas do taboto musibah ni negaranta on, ima wabah virus COVID-19 na marajalela di sude luat, dibaen disuru do hita mematuhi protokol kesehatan, jaga jarak, mencuci tangan. Jadi tu hamu dongan na hinaholongan, asa rap ma hita mamutus rantai wabah virus COVID-19 on. Asa merdeka ma muse hita, tapasada ma rohanta tu negaranta on. Dibaen angka dongan remaja asa dongan na pangalahohonta na denggan jala semangat juang na timbo, pangalean na denggan tu bangso Indonesia on. Hita junjung tinggi negaranta on, NKRI harga mati. Merdeka, merdeka. Songon i ma jo na boi hupasahat. Molo adong na sala, parjolo ma ahu mangido maaf. Horas, salam sehat.